Oy puta. Nakita mo sila kuya? Ay, si kuya oh. Ikad lang muna. Isa, tanda ka sila. Erwin. An? Kuya sa likod. Ito. Wala pa rin nakakula. Wala pa rin tayong breakaway. Si kuya. Putulin na sila. Wala pa rin nagtatangka. Hindi na si kuya. Formation na. Yan, may breakaway tayo, dalawa. Babantayin yung peloton. Dalawa. Yan, last 10. Kuya. Lalabas yan, dalawa. Breakaway pa rin sila. Yan, peloton. Yan pa rin si kuya. Slow pa rin. Yan, dalawa. Sila pa rin yung breakaway. Ito na yung peloton. Yan si kuya. Kakabatak-batak mo sila si boss. Boss, kumilid. Yan, ayun na peloton. Ayun na si kuya. Yari kayo. May nag-deliver na Dolora. Ayun na si kuya. Tay, dikit tay. Nagbagal peloton. Kunti na lang sila guys. Yan, tatlo na breakaway. Sama na si kuya. Ayun, layo ng peloton guys. Peloton. Layo na. Mukhang ma-overlap sila guys. Tatlo pa rin sila. Ah, patay na yung peloton. Ito pa lang yung peloton. Layo na ng agwat. Nagsisikalasan na sila. Yan, tatlo pa rin sila. Ma-overlap nyo na. Yan, tatlo pa rin. Pa rin kumakalas. Patay na patay yung peloton. Ma-overlap na kayo. Yan, nandito na agad yung tatlo. Tatlo guys. Overlap nyo na. Last 2. Yung kuya, nasa loob pa rin. Last two. Ina. Last lap na sila kuya. Si kuya. Last lap pa lang. Last lap pa lang sila. Narapate yan. Dalawa. Congrats kay Arvin! Si kuya. SM boys, okay lang pakinggan. Baka nagugutom kayo. Bili yung pagkain. Ang pangatlo natin. Kuya Toknoy. Pangatlo. Si Open pro Kuya. ulit ang laro. Narapate yan. Jenny Oreste. Riders ready, get set, go! Sarap lang. Sarap. Ayan, women. Last 11. Timing! Last 11. Kulay! Last 10. Last 10, tagal pa. Hey, lovers! Sana all, lovers!
si Chudoro. Last 9, last 9. Last 9. Last 9, last 9. Last 9. Bigit mo na iyo! Last 9. King P, magpapainom na. Nanalo kanina. Last 8. Last 8, last 8. Ayan, lumalabas na. Lumabas na si Mary. Ayun na. Last 8. Yoris, last 7 pa! Kalma! Rimati lang tayo! Hoy, ulo! Tumamig ka dyan! Pasensya na po. Last 6. Last 6 lang. Last 6 lang. Special mention. Last 5. Last 5. Last 4 laps. Last 4 laps. Last 4. Last. Teya, uling karbo ah! Ayan. Baldog, tuloy nyo na yan, Teya! Last 2. Last 2. Last 2. Last 2. Last 2 laps. Last 2 laps. Sige na! Huwag nyo na itindi yan! Basta tuloy last lap na yan! Last lap! Guys, last lap! Natin sino ang aangat? Hoy, Rimate! Angat!